Nga rade hami dison di hita na marhahamaranggi na sian hutanta Lumban Sianturi dohot boru Paradatan dohot boru Langinonggom. Malean dorang so i tahe. Oto di bagasan tingki on di na mangalap pasupasu parbagason ni anakhonta sian tongatonga ni huria sian Tuhanta i marhitehite naposona. Sai anggiat ma ala on na dua gabe keluarga na berbahagia jala na langgeng sahat tu na saur matua. Jadi mula-mula dohot horas-horas, bauli ma rohanta i ate. Sabi. Di hami angka na marhahamaranggi, hami amang. Baen damang ma mula-mula laos padomu ma dohot somba. Jadi mauliate ma. Ro hami laho manomba-nomba dongan tubu nami, paradaton na sulbe-sulbe, baen damang ma na parsing. Martangiang ma hami tu Tuhanta pardenggan basa tu angka tingki na naeng ro. Di ginjang ni ulaonta on, dipatupa Debata ma di hamuna hasuhuton dos ni roha tu angka tingki na naeng ro. Gabe ma angka na niulamuna di balian, sinur pangananmuna nang di huta. Jala tu hipasna, tu ganjangna umur ni angka na matua, simbur magodang angka na metmet, jala pistarna marsikola, dapotan karejo na so markarejo, jala hipas saluhutna nang ianakkonmuna na di parserahan, nang na martigatiga dipatupa Tuhan pangomoan. Molo tung pe angka na mardalandalan mangalului angka parkarejoan, dipajomok Tuhan ma tu angka tingki na naeng ro parkarejoan na tama hombar tu rencana ni Tuhan. Tarlumobi ma di hamuna na dua ate, pos do rohanami tu angka tingki na naeng ro. On ma hita na marhahamaranggi, ale amang suhut tu lapik hami. Molo tung pe ndang sude humma hita hadir ate, i ma ra partingkian na naeng ro tondinta i, tong do masigomgoman tu angka tingki na naeng ro. Jadi i ma dianakkonnami hamuna na dua. Sai martangiang ma hamu tu Tuhan i, asa gabe boi hamu tangguh laho mandalanhon rumah tangga na imbaru tu angka tingki na naeng ro. Asi roha ni Tuhan, dapot di hamu songon nidok ni natuatua, tinaba hau situlan, mual di tabutabu, asi roha ni Tuhan saluhutna hamu sasuhuton dipasupasu. Hugohi hami ma songon nidok ni natuatua, asa bintang na rumiris ombun na sumorop, dolok na purbatua. Di hamuna na dua, asi ma roha ni Tuhan, tubu ma anak di hamu riris, boru torop, donganmuna tangkas sahat matua. Di anggi niba dison, anggi niba, dohononnami ma songon nidok ni natuatua, asa andor harompang ma i tangkas tumagu lombu, tadi pasa ma hulinghuling ni horbo. Martangiang do hami tu Tuhan, dilehon ma di anggingku ganjang umurmu, sahat ho marpahompu, jala marnini marnono. Di hamuna angka na marhahamaranggi, ba tampunok ni Sibaganding di atas Sipangiringan, horas ma hita saluhutna na marhahamaranggi dohot na marboru, tondinta ma marasi pairingiringan. Asa sahat ma solu, sahat ma tinogu tu bontean, sahat ma ulaonta sadari on. Leleng hita mangolu horas, sahat ma tu panggabean. Didok na tua-tua, taringot tu galangmuna i. Ba bagot do ninna na marhalto, dolok do anggo na marrobean. Horas ma hita na marama nang dohot borunta, hami na manjalo, asi roha ni Tuhan tu gandana di hamu bona ni hasuhuton di na mangalean. Jadi mauliate ma mangihut tusi amang parmusik. Asa tarida las ni rohanami, asa dapot songon nidok ni na tua-tua di bona hasuhuton. Liat parhorasan, liat panggabean tu angka tingki na naeng ro. Alai pangidoannami, ba amang suhut, molo tung songon dia pe annon laos disi mangihut hita na masimemean ate, unang godang ngai ake hamu. Molo tingki gabe sipirri tondi, molo godang pe gabe sibutong-butong. Amang parmusik, didok na tua-tua, tano liat i hatubuan ni eme, baen damang di hami. Tortor mangaliat, laos padomu ma dohot padomu. Jadi, songon ninna mual tio, binoto panuhatan. Baen damang di hami sitio-tio, laos padomu ma dohot hasahatan. Di bagasan hahipason hita saluhutna, lumobi ma hamu suhutnami di lae parjolo sidohononku ate lae. Ahu hubereng lae dung mamboan boru on anakmon. Hubereng tamba do semangat ni lae. Jadi sidohononnami lae tu ho dohot sude ma hami dohot ale-alemu mandok mauliate tu Tuhan i. Jadi sai ganjang ma umurmu lae pature-turehon laho mamoda-modai sude angka pinomparmi. I ma sidohononku tu ho lae. Jadi tu hamu na dua penganten ate, molo hami dison nuaeng paradaton Sitolu Bahal, Sitolu Bahal dohot ale-ale ni bapa, sisada tangiang, sisada pangidoan tu Tuhanta. Anggiat dilehon tu hamu tu angka tingki naeng ro las ni roha, pasu-pasu pardagingon, lumobi ma pasu-pasu partondion. Alai apala na umbalga ondolan ni hata i, i ma nangkin na sian Tuhanta marhite naposona. Tuhanta pe tinggil ma manangihon pangidoanmuna. Sumorop di dolok ni Purbatua. Tu tingki na naeng ro dipasu-pasu Tuhan ma hamu na dua, tubu anak riris, boru torop, donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Emma tutu, pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe ma hamu mangalangka, asi ma roha ni Tuhan, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Sahat ma solu, sahat tu bontean. Sahat ma ulaonta na uli, ulaon na denggan on di bagasan tingki on. Di na manggarar adat hamu tu hula-hulanta, asi ma roha ni Tuhan, sahat ma hamu na horas, sahat ma hagabean. Jadi annon hami dison, di donganmuna saparadaton, Sitolu Bahal, Sitolu Bahal, songon i ma dohot angka pemerintah setempat, pemerintah desa, dohot BPD, dohot angka saluhutna ma na marperan di desa Sihurutorop, songon i ma dohot ale-ale. Songon dia pe na boi tarpatupa hami. Asi ma roha ni Tuhan, dipasu-pasu ma i. Songon didok ni natua-tua, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Songon dia pe na boi tarpasahat hami. Asi roha ni Tuhan, godang ma di hamu na pinasuna. Jadi amang parmusik nami. Hola, hola. Dipasahat ma jo sian ganup horong-horong ahe nangkin. Pemerintah desa parpudi ma. Jadi amang parmusik nami. Paboa las ni roha nami, baenon nami ma di bagasan tingki on. Songon dia pe las ni roha nami, Tuhanta ma na mamasu-masu tu bona ni hasuhuton dison. Baen ma amang musik na hombar tusi. Dia, palua na binotomi. Binahen ma tu panguhatan. Baen damang ma di hami sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Ima tutu, dipasupasu Tuhanta nasida gabe keluarga na berbahagia tu angka tingki na naeng ro. Marhite di las ni rohamuna i angka amang, hubereng hami do dison, diboan hamu songon sipalas roha, ima marhite uninguningan manang na musik. Jadi hami pe manang sian tonga-tonga ni hurianta i, las do rohanami. Jadi marhite sian i ma di hamu bona ni hasuhuton, sai anggiat ma tutu. Jadi nuaeng pe amang parmusik nami. Baen damang ma sian i mula-mula, baen damang somba-somba, baen damang ma dohot liat-liatna. Santabi ma raja nami. Baen damang ma sian i. Olo, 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 sian i ma damang, pambahenan muna i. Mauliate ma tutu di hamuna. Sisue dohot gora-goramuna, gokhonmuna tu hami. Dison ro hami angka hula-hulamuna. Tulang Manik, Toga Torop, Toga Torop, nang songon i ma angka hula-hula na marhahamaranggi. Naeng pasahathon holong ni rohanami di bagasan partingkian on. Alani ma anggiat ma tu joloan ni ari on mamasu-masu ma Tuhanta Debata. Asa tongtong dilehon di hita angka pepek saur matua, tarlumobi ma tu laenami. Alani ma di bagasan tingki on, nunga be nangkiningan taudurhon anak ni huriana dohot marhite-hite naposona. Tangkas do nangkin dibege hata ni Tuhan, ingkon na marsiaoloan do hamuna na marrumah tangga. Puna sumurop di dolok ni Purbatua. Di berenami dohot di borunami, anak pe riris boru pe torop, dongan ni nasida ma i saur matua. Asa dipantikkon hujur ma tu topi ni tapian. Tu dia pe berenami tutu dohot berenami, borunami mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean. Nung sahat annon ulaonta on, sai tumibu ma Saulaon tong sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu, asa songon na nidokkon natuatua do dohonon nami tong. Ndang suda na pudun nang pambahenan so sadi, ndang suda na pudun nang so sangkop palia. Ndang suda pambahenan nami nang pe so sadia. Songon i ma di hamu amang parmusik nami. Mula-mula, parjolo do mula-mula amangboru. I do asa aha. Santabi jo amangboru da. Nah, i do. Baen ma amang mula-mula. Las padou ma tu gondang somba. Adong dohononmuna. Jumolo ma tu hami raja nami, marsomba tu pandapotan raja i. Didok ni natuatua, ndang suda na pudun nang pe so sangkop palia, ndang suda uhum, tung pe holan tang marsomba di haroro nami pandapotan raja i. Gabe amangboru. Amang parmusik nami. Asa ro hami lam nami. Mandamang ma gondang somba i. Sisada hata nami ate. Ia, amang parmusik, naeng marmain ma hami. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Tuhanta di agatan ni robean. Hipas hami na pasahathon. Tu gandana ma di hamu na manjalo. I ma sidohonon nami, amang pe parmusik nami. Baen damang ma sitio-tio hasahasaan i. Gabe amang, gabe. Poltak inna Bulatula mandompakkon Tao Toba. Baen damang ma amang gondang mula-mula, sada ma gondang somba. Baen amang. Horas. Mandapothon hamu amangboru nami, tarlumobi ma hela dohot boru nami. Laos dison ma pangaliatan nami amangboru, laos dison ma hami marmeme tu boru dohot hela nami. Boha amangboru, raja Santul. Marsomba pambahenan nami na so sada i. Raja nami, jumolo ma hami ro marsomba tu raja i. Asa dung i mendong asa ro raja i di na marmeme anak dohot parumaen nami. Songon i ma pandohan hami, raja ni hulahula. Jadi nang pe amang parmusik nami, asa ro hami laho marsomba hulahula nami. Mandapothon hulahula marga Barus. Baik. Jalo. Tu gandana tu gandana ma di hamu na marmeme dipasu-pasu. Jadi boha amangboru, hami na marmeme boru nami dohot hela nami. Gabe. Naeng ro ma hami marmeme hela dohot boru nami. Baen ma amang gondang na hombar tusi. Hot ma baen. Gabe. Ala nunga singkop be hami di angka parluhut di paradaton nami. Asa sahat ma na uli na denggan i di hami na marhula marboru. Asa ditahu ma i na mual tio, dibaen ma tu pangohatan, baen damang ma amang sitio-tio i, padomu ma tu hasahatan. Baen. Pargambon. Parnenen. Parnenen. Parbeben. Anak boru. Ya, ai do ro kamera sa permanen dak. Ucap. Tardi. Mama, Mami, doakan pernikahan kami biar lancar, sehat, murah rezeki, panjang umur. Iya, bujur nang. Bisa lagi. Kami singaloba bere. Anakku, pandang pergabung, hanya kami berdoa, anakku, supaya rumah tanggamu baik-baik aja. Jadi kami pun berdoa semua, mama, mami, dedek semua. Ya, hanya doa yang bisa kami kasih, anakku. Itu yang kami panjatkan. Tapi kami permintakan sama kamu, anakku, rajin beribadah. Jangan lupa, hanya itu kekuatan kita rumah tangga ini. Jadi kami pun kayak gitu ngomong sama cucu kami berdua, kamu, anakku, jangan bertengkar. Ya, rumah tangga dijaga dengan baik. Kami pun itu. Terima kasih. Sama nantulang. Tulang ni. Ini membuka lari kami untuk panjang perjalanan kami, Mama. Doakan kami ya, Ma. Sehat-sehat, murah rezeki. Bujur sahatna ma di Debata, manang bere kami, Tuhan tetap simasu-masu hami, das parjabun. Bujur. Ini utang adat kami tadi ya, Ma. Terima utang adat kami ini ya, Ma. Doakan pernikahan kami baik-baik ya, Ma. Murahkan rezeki, Tuhan yang memberkati. Jadi kami pe, anakku, mamandu, mamindu, toto kami, lah panjang parjabundu, sada pagi arindu, sangap hamu cari, jumpa anak ni raja, anak ni boru. Nanendu pe las papandu, tetap sehat, las marjuah-juah, lah jadi suru-suru kami. Dalam kata kami mamandu, mamindu, sada kata, bujur. Hati-hati, kami nikmati, doakan pernikahan kami baik-baik, Tuhan berkati, murah rezeki. Jadi, kami pun i tinggi semua anakku berdoa biar panjang pernikahan, panjang umur, jumpa anak ni laki, anak ni boru, hamu duana. Jangan kian rubah-rubah, anakku. Gegehi yang cari. Bilang sama impalmu kalau nggak ngerti dia bahasa Karo, aku pelaku ngerti. Sekian. Sekian dan terima kasih. Tuhan memberkati. Amin. Udah utang kami tadi. Gak menjadi aku sama anaknya tadi. Doakan kami. Ini pun anaknya juga, nya. Doakan kami ya, Bi, udah, supaya pernikahan kami langgeng, Tuhan berkati, murah rezeki. Bibi sama Hila pun juga sehat-sehat, murahkan rezeki. Jangan sedih ya, Bi. Silombe sikatakan bujur ma Tuhan marhite-hiteken arah pangarak-ngarakna, anggo pangkabansi hita bulung di tengah-tengah huta Ibas Paksenda. Jadi sinihamati kami, kami karina kalimbubu kami. Ai angka kami sitergelar singalo bere-bere. Ginting margana, ringkot kam ras Bangun margana. Bage pe Lae Tadingan ras Tamandu Sandalanan karinana. Bage pe kam karina puang na puang kami. Ai angka sitergelar singalo. Karina kam bage pe sinihamati kami, kam karina. Ai angka Ibas anak huta Tubun Kasain silit Ibas jalan Pasar Lima. Pasar Lima. Jadi enda Paksenda kami ngarana. Marhite-hiteken enda ngikutken situasi. Bage gelarna ma anggo bansi sipedalan nandangi kam, labo mengkurangi kehamaten nandangi kam karina kalimbubu kami. Maka naning kami anak borundu, ija kari siah panggung do ngarana kam mereken pasu-pasu nandangi beberendu, sidilaki ras sidiboru, bage pe kempundu, bage ma ning kami, maka kami Ibas Paksenda. Enda bujur katakan kami man bandu, emkap suhut Karo margana, terlebih man bandu anak kami, Dede Niel ras hela Bapa Niel. Jaga pejabuken anak, anakku, mulai gundari nari, sehat-sehat kam bandu ras hela anakku. Perjabun anakku, anakku. Panjang perjabunna. Jumpa rezeki, jumpa bulan ras matawari, anakku. Sebab kami pe singalo bere-bere, pintan-pintan kami telah tambah. Adi sinai cimbang inget, eka diimbang, tapi adi gundari, adi bas hita kalak Kristen, bahanlah cimbang i jadi tungkat i bas tengah-tengah keluarga i, gelah beteguh keluarga i. Jadi enda menjadi pidon kami man bandu. Jadi kami pe totong pasu menjadi terbereken kami man kempu kami, Yolan sama Ingot. Selamat menempuh hidup baru, anakku. Di sana, anakku. Biar panjang Cuman bebere kami, semoga perjabundu panjang. Tuhan simberkati sa. Aku ingin kata, bujur ras jojo buat aku ini. Nah, bagi somalna da kami bas jabundu Barus margana, kami kalimbubundu Perangin-angin margana, lit biasa kaka kami Tarigan Silangit Serdang nari, songon i hatandu man bana i. Bujur dikatakan kami, bujur dikatakan man Tuhan. Ke gereja, sayang sama orang tua, Tuhan memberkati keluargandu, dapat anak perempuan, anak laki-laki, Tuhan memberikan rezeki tengah-tengah keluargandu. Jadi kakak ras abang pe sehat-sehat. Jadi kami karina sininandu ngatakan selamat, katakan kami karina, bujur ras bojojo hita karina. Bujur. Enda parsadaan perpulungan Karo margana ras anak boru Cinta Dame, silih enda i restoran. Bage pe gundari parsadaan marga Silima, silih ba Cinta Dame Kampung Alam. Ikut kami rahu kurang balu. Paminum kami, permen kami. Ras ingot. Ndai cakap. Miriam sian bagas joro ni Tuhanta. Raja nami, tung songon on pe na diboto hami, i ma tutu sipanganon mangarumpuk hamu raja ni hulahula nami. Raja nami, ndang na marholit hami, ndang na martuis. Raja nami, tung molo binahen tu bapa, tung molo binahen tu hami mandapothon hamuna hulahula nami. Siala ni dohonon nami ma songon hata ni natuatua. Asa bagot na marhalto ma niagatan di robean. Horas ma hami pamoruonmuna dipasahathon. Songon i hamu hulahula nami di na manjalo. Emma tutu. Salam. Salam lebe, salam. Pinta pinasu ni siulaonta on, i ma naung manjalo pamasumasuon. Boru dohot hela nami, anakmu dohot parumaenmu. Anggiat ma dipasupasu Tuhan. Boha disi di ujung ni nunga sae ikan i. Jadi tung songon on pe amangboru na boi tarpasahat hami. Asa sititik ma sihompa, hodong ma na siruma. Debata ma manggohi pasupasuna. Laos dison ma pandohan pidong amangboru. Gabe. Salam, salam. Bujur. Songon i ma amang. Maminta tangiang nami di bagasan tingki on. Asa tongtong hamu songon las ni roha nami dohot las ni rohanta saluhutna di bagasan tingki on. Songon i ma nian tu joloan ni ari on dapot ni roha nami. Songon hata ni natuatua, sititik ma sihompa, hodong ma na siruma. Songon on pe na boi tabahen nami, di Tuhanta Debata ma manggohi pasupasuna. I ma tutu. I ma songon i ma. Tu jabu ni Ompung Josua, pangula ni huria. Di jabu ni Ompung Josua, ida hamu jo, nga adong ingkon tusi, Opi. Ba, parokko ba, sator. Coba, coba, boru parsubang. Oh, parsubang, parsubang. Rombongan nami, piga halak? Boha hamu so parsubang i? Tolu, empat. Empat. Opat, opat parsubang. Nga. Boha sian ujung ari nunga sae. Lima, lima. Boha hamu ma son. Bagi hamu ma parsubang, tu molo dokter. Di molo dung do 10 mulak ma angka. Alasan ya? Satu. Eh? Tu molo dokter. Ai sandang dapot do bingka na Norpen, isa, isa. Masuk jo tu bagasan Norpen. Apa Norpen?